Ada yang orang baru kasih? Ya kan ini orang lebih sih maksudnya dari luar. Oh iya iya. Pulang. Nggak pulang sih. Garut. Jauh banget Garut coy. Yo guys, alhamdulillah aku sudah sampai Garut. Setelah tadi aku baru pulang dari Samarinda, aku sudah sampai Garut. Dan hari ini aku mau JR dulu di konser Aiki yang 10 tahun di Garut. Jadi aku nyanyi juga di sini. Doain ya guys, semoga hari ini lancar, semoga hari ini seru. Tapi sebelum kita JR, kita tonton Aiki dulu. Gas! Guys, kita sekarang nonton Aiki dulu guys. Oke, kalau kita lanjut, let's go, kita mulai sekarang. Jangan bro, jangan bro. Jangan bro ya, takut dihujat. Ya lagi ya. Thank you Injam. Nah, ini artis mau bawa mic ya. Ya tadi seru nggak? Seru. Pun agak bingung ya.
bawain berapa lagu? Hari ini aku 17 lagu, cuman kebetulan kita nyanyinya pas JR doang. Nanti enggak. Mau cosplay Adrian Halim. Foto wis tuh. Apa? Kamu aja sama aku lagi tadi. Kita Katakan mungkin pas aku dan lagi sama kamu. Ini saya sama Rika di belakang kalian. Dia kan cerita ke saya, kita pengen bisa ngerasain punya pacar yang bobo ini. Serius, ada yang orang Garut asli? Ya kan ini orang asli. Lebih sih maksudnya dari luar. Oh iya. Nanti abis ini saya cari pacar. Yaudah kalau gitu siap buat nyanyi bareng sama Njan karena di sana. Tapi janji kita nyanyi bareng semuanya siap? Please welcome Rizwan Fadila. Ya, tapi kamu kan kalau misalkan ternyata jodoh kamu tuh orang Garut, ya, dan ternyata ada salah satu dari orang yang ada di sini. Emang tipe kamu tuh kayak apa? Tipenya tipe pink atau tipe apa? Bukan, jadi ada tipe khusus gitu ya. Kalau aku suka sama cewek yang kalau misalnya dia punya kebiasaan salto 2 kali sehari. Sekarang, mulai dari sekarang yang pengen jadi tipe yang dia minimal salto aja. 2 kali ya dia sehari. 2 kali sehari. Jadi pacar enggak, babak belur dia. Apa itu teh? Mana cing? Apa nggak? Apa caranya mas? Oh gelang pakai biar kamu tuh merasa dihargai. Pakai dari siapa kamu namanya? Dari siapa? Dari mana nama? Kamu yang ngebohong ke orang tua kamu? Bilang katanya mau nonton Iki di Tasik, padahal ini di Garut jauh pisan kamu. Ini gini cara bukanya gini. Cara bukanya gini. Pakai aku biasa makan katanya. Jadi yang pastinya minta tepuk tangan buat Rizwan Fadila karena sudah mau meluangkan waktunya dan yang pastinya sudah mau bersedia menjadi saksi dan juga berpartisipasi di perjalanan kakaknya 10 tahun. Minta tepuk tangan. Kita doakan semoga Rizwan Fadila juga mengikuti jejak kakaknya, bisa terus berkarya, dan alhamdulillah dia juga baru masuk nominasi award kemarin. Jadi harapan saya semoga dia bisa mengikuti jejaknya dan bahkan bisa lebih. Amin. Amin. Kalau gitu kita nyanyi lagi, boleh sama Njan ya? Ini kita nggak perlu banyak ngomong karena kalau tentang perasaan itu nggak perlu pakai kata-kata dan nggak perlu kata bicara. Ya, kita nyanyi aja. Nanti kamu pakai kalau air itu.
Gimana? Seru gak? Seru bergelang. Dari? Tadi siapa namanya? Rahma. Jan. Makin longgar sih. Kamu mau gede mau kecil? Ya, betul mandi dulu. Soalnya kunci deh. Ini kunci, Res. Iya lagi. Enggak, ini dia udah dari awal dengan ngambil udah inget pastinya. Iya, aku udah ngapain tambah suka. Yo guys, alhamdulillah sudah beres, sudah selesai. Aku nyanyi sama Aiki, seneng banget ada kesempatan buat ikut nyanyi sama Aiki, buat bantu dan ikut serta dalam tour Aiki. Seneng banget, pokoknya terima kasih buat kalian semua yang udah ngikutin. Jadi terima kasih buat kalian yang udah nonton, jangan lupa buat di like, comment, dan subscribe. Aku seneng banget. Bye bye. Jangan lupa dengerin Tanpa Bicara.